Шупашкарти тӗп урамсенче транспорт нумай ҫӳренӗрен ҫулсене ҫӗрле юсаҫҫӗ. Ленин проспектӗнчи лаптӑкра ӗҫсем мӗнлерех пынипе хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов паллашрӗ. Николаевпа Гагарин урамӗсем Ленин проспекчӗпе хӗресленнӗ ҫул сыпӑкне ҫӗнӗлле юсаҫҫӗ. Ҫиелти 17 сантиметра илсе пӑрахнӑ. Ӑна ытти ҫула юсанӑ ҫӗре тесе каяҫҫӗ. Ун вырӑнне 7 сантиметр вак чул, битум хутӑшӗ, ҫиелтен икӗ си асфальт хураҫҫӗ. Тӗпне сивӗ хутӑш сарса ҫирӗплетни асфальтлӑ ҫула ултӑ ҫул пӗр юсавсӑр усӑ курма шантарать. Федераци ҫулӗсене халӗ шӑпах ҫак меслетпе сараҫҫӗ. Вӑл йывӑр тиевлӗ машинӑсене те ҫӑмӑллӑнах чӑтать. Ҫулӑн пӗр тӑваткал метрӗ 1800 тенке кайса ларать. Пӗтӗмпе вара тӗп хулари ҫулсене ҫӗнетме кӑҫал 175 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Подрядчиксем хулари ҫулсене ҫурла уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗччен туса пӗтерме тӗллев лартнӑ. Шупашкарта ҫак тапхӑрта 15 урамри ҫула ҫӗнетмелле. Вӗсенчен ҫуррине юсанӑ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Молокова, Сергей Адушкин.